Саха Республикатын сылгыһыттарын күнэ кулун тутар 21-22 күннэригэр олус таһымнаах тэрээһин быһыытынан түмүктэннэ. Дьэ тыын ылан, тэрээһини барытын биир-биир ырытан, ыраҥалатан көрдөххө, сүнньүнэн тэрээһин таһымыгар эппиэттэһэр, маны таһынан олус суолталаах быһаарыныылар, сүбэлэһиилэр барбыттар, идэтийбит сылгыһыттар саха ньургуннара хамаанда тэринэн сылгыһыт күрэҕэр кыттан, бэйэлэрин көрдөрөн, бастыҥнар наҕараада ыланнар үөрдүлэр-көттүлэр уонна онтон эмиэ биир өрүтэ дьон-сэргэ хас да сыл дойдубут үрдүнэн бүрүүкээн турбут ыарыыттан сылтаан хааччахтыыр миэрэлэри тутуһан маннык элбэх ахсааннаах тэрээһиҥҥэ бэйэлэрэ кыттан, билэр-билбэт дьоннорун кытары ыкса алтыһан санаалара көтөҕүллүбүтэ саарбаҕа суох. Бу Бүлүү улууһуттан кэлэ сылдьабыт. Ньурба түһүлгэтэ туох да сүрдээх үчүгэйдик көрүстүлэр. Улахан махтал Алексей Михайловичка. Онтон бу биһиги Бүлүүлэр икки тыһыынча сыллаахха аан бастаан бу Сылгыһыт күнэ диэн тэрийэн турабыт Бүлүү Бөтүҥэр. Онтон кин көтө буоллар кин кыттабыт. Онтон эһиил эмиэ бу Бүлүү эҥэр улуустарыгар анааммыт маннык сылгыһыт күнүн эмиэ тэрийэрдии былааннаныыбыт. Вот. Оннотон баҕарым бу Күөх Ньурба үүнэ-хайда чэчири турары баҕарабын. Тэрийбит, көрсүбүт хаһаайыттар ааттарыттан түгэнинэн туһанан махталбытын тиэрдэбит бары кыттыыны ылбыт Сахабыт сирин улуустарыгар уонна чуолаан кырдьык ыраах сиртэн айаннаан кэлэн сылгыһыттар добун түһүлгэлэригэр кыттыыны ылбыт Орто Үөһээ Дьааҥы, Өймөкөөн улуустарыгар. Бүгүннэн Наатын Чупру Париямы күүстүөн, Үөһээ Дьааҥы улууһун Тулпаатына илииттэн төрүттээхпин. Манна бастакытын кытта кэллим. Туосанан эрдэ кытта дьыбыттара, бэйэм бастакы кыттааным булар. Быраах баа кэллибит, почти 2 тахса километры сылгыгалаатылаатыбыт уонна күрэхтээх кэллибит. Билин киирэ турабын как раз таҕыстахтарына. Уонна Долгуйаатта? Тон кыра туох диэххиний, угаля улахан ыраах халаммыттан хатаҕай хамаанда кыайыахха наада. Дьааҥы дьонугар көрдөххүтүнэ ити истиҥ эҕэрдэ буолуо. Сылгыһыт күрэҕэ 2022 түмүгүн туһунан күн бэҕэһээ сырдатан турабыт. Онтон эмиэ сылгыһыт күнүн чэрчитинэн ыытыллыбыт тэрээһиннэргэ тохтоон ылыаххайыҥ. Ол курдук, Чаппанда нэһилиэгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга сылгыһыттары үөрэтэр маастарыстыбаларын үрдэтэр киин арылынна. Үөрэтэр киин уопсай иэнэ 400 квадратнай миэтэрэ, үөрэнэр аудиториялаах, остолобуойдаах уонна киһи сэргиирэ бэйэтэ 15 миэстэлээх гостиницалаах саҥа дьиэ толору хааччыллыылаах. Санатан эттэххэ, Чаппандаҕа республикабытыгар сылгыһыттары үөрэтэр киин үсүһүнэн үлэҕэ киирдэ. Маннык кииннэр эрдэ Хаҥалас, Өймөкөөн улуустарыгар бааллар этэ. Этиэххэ тоҕоостоох, бу кииҥҥэ сылгыһыттар эрэ буолбакка, тыа хаһаайыстыбатын атын да салааларын исписэлиистэрэ үөрэниэхтэрэ, таһымнарын үрдэтиэхтэрэ, устудьуоннар практикаларын барыахтара. Бу республикатааҕы сылгыһыттар улахан тэрээһиннэригэр хөп түбэһиннэрэн астыбыт. Бу буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын министерствота уонна оройуон иккардыгар бииргэ үлэлээһэн быһыытынан бу дьиэ тутуллан киирдэ. Биһикки сылын ыраатыра саҕалаабыппыт, то хомойуох иһин былырыын үлэлээ сыл хачахты миэлэ киирэннэр бу улаханнык үлэ-хамнас бу барбакка турбута. Быйыл дьэ мантыбытын үөрүүлээх быһыыга-майгы аһаммыт. Манна туох баар бу тыа хаһаайыстыбатынан эрэ дьарыктанар буолбакка, билиҥҥи бу бириэмэҕэ хөп түбэһиннэрэн дьоммутун-сэргэбитин бу бэйэтэ дьарыктаах буоларыгар, олоҕор-дьаһагар суоллаах-иистээх буоларыгар, уонна манна бу аҕаламмыт институттары кытта, үөрэх кыһаларын кытта биһиги уже маны хитимнээммит үөрэх управлениета туох баар манна тыа хаһаайыстыба департамена кыттыгас нэһилиэк халалталара буоланнар дьоммутун-сэргэбитин билиҥҥи бириэмэҕэ олоххо сөптөөх суолу тобулалларыгар бу дьиэ-уот үөрэх кыһата буолуохтаах. Билиҥҥи бириэмэннэн бу аан дойдуга буола турар быһыыга-майгыга ровно бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Путин уонна биһиги республикабыт баһылыга Айсен Сергеевич билиҥҥи продовольственнай куттал суох буолуутугар хас биирдии киһи билигин бэйэбит бэйэбиттэн тутулуктаах үлэлээн-хамсаан бу түргэнник ситэр салааҕа уонна урбаанньыт быһыытынан да буоллун бэйэтэ бу семейнай дохуотун хаҥатааһын боппуруостарыгар аһы-үөлү биһиги бэйэбит. Олорон биэрбэккэ үлэлиир-хамсыыр буоллахпытына, билигин биһиги инникилээхпит. Онон манна биһиги бу дьиэннэн уотунан, бу киининэн биһиги туох бар науканы, үөрэх кыһаларын, опыттаах специалистары ыламмыт биһиги нэһилиэнньэбитин манна үөрэтиэхтээхпит. Уонаттан бу инники олохторугар табыллах буолларыгар бу дьиэттэ кыһа элбэҕи биэрэр. Сылгыһыттар күннэрин биир суолталаах, болҕомтону ылар тэрээһининэн буолла сылгы иитиитигэр саҥа саҕахтары, саҥа суоллары тобулар сүбэ мунньах. Барыта 15 улуус делегацията кыттыыны ылла, санааларын бэйэлэрэ көрүүлэрин үллэһиннилэр. Сүнньүнэн этиллибитин курдук, сылгы иитиитэ Саха сиригэр бүгүҥҥүтэ сарсыҥҥы сайдар суоллары тобуларга туһуланна. Сүбэ мунньахха Ньурба оройуона муниципальнай тэриллии уонна Саха ынаҕа динафоннай казеннай тэрилтэни кытта сүбэлэҥ түһэрилиннэ. Сүбэлэҥ ис хоһооно Ыстапаан Баһылайап сылгы собуотун судаарыстыбаннай хааһынаҕа биэрии. Саарбаҕа суох бу быһаарыныы сылгы собуотугар толору государство өттүттэн хааччыйыы өйөбүл түмүгэр салгыы сайдар саҕахтара арылларын. Сүбэ мунньах таһымын дөксө үрдэттилэр Москваттан, Бурятияттан ыҥырыылаах ыалдьыттар республикабыт салалтата. Онон сылгыһыттар республиканскай түһүлгэлэрэ хайа да өттүттэн ситиһиилээх, таһаарыылаах буолла. Сарсыҥҥы саҕахтары идэтийбит сылгыһыттары, учуонайдары кытары толору дьүүллэстибит, күрэххэ бэлэмнэммит хамаандалары көрдүбүт, сааскы сылаас салгынынан толору тыынныбыт. Улууспут аҕа баһылыга Алексей Иннокентьев чопчулаан эттэ, маннык үрдүк таһымнаах хас биирдии оройуоммут ыытар тэрээһинэ кэлэр 2027 сылга Саха Республикатын спартакиадатын ыытарбытыгар бэлэмнэнии курдук буолуохтааҕын, улуус дьонун, тэрилтэлэрин, нэһилиэктэрин биир санааҕа аҕалыахтааҕын киэҥ Ньурба туонатыгар аныгыс көрсүөххэ диэри.